Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino husu jerasaun foun sira atu banati tuir espíritu nasionalizmu ne'ebé saudozu Ernesto Dudu husik hela. Saudozu Ernesto Fernandes Dudu hakotu iis ho idade 79 iha Hospital Nasionál tanba stroke hemorajia iha kakutak. Nune'e Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, ne'ebé hanesan mós Prezidente Partidu Demokrátiku, sente triste tanba lakon figura di'ak ida ne'ebé durante ne'e servisu maka'as iha Partidu Demokrátiku. Nune'e nia husu jerasaun foun sira atu banati tuir saudozu nia espíritu nasionalizmu hodi kontribui nafatin ba nasaun. Timoroan hotu-hotu, ita hotu lakon hanesan aman veteranus ida, avó veteranus ida, komandante ida ne'ebé ke ita lakon. To'o ohin loron, nia sempre defende, nia sempre kontribui, liuliu ba veteranus sira, i liuliu ba prosesu dezenvolvimentu. Katuas ida ne'ebé maka ami sempre rona, fó mós konselleiru ba ami, fó jerasaun foun sira, para atu rona i banati tuir. Ninia determinasaun, ninia dedikasaun, ninia dixiplina ne'ebé ke nia husik hela, oan ba bei-oan, timoroan hotu-hotu sei banati tuir nafatin, nu'udar valores asuwa'in ne'ebé maka husik hela ba ita hotu. Jerasaun foun, ita tenke orgullu ho ita-nia erói sira hotu ne'ebé mak la iha ona ita-nia leet. Sira husik hela dixiplina, sira husik hela determinasaun, dedikasaun, sira husik hela sira-nia totalidade hadomi rai ida-ne'e. I fó hela rai ida ne'ebé ukun rasik an ba ita hotu. Tanba ne'e ita tenke kuidadu ita-nia rai. Ita bele halo polítiku, ita bele iha partidu oioin, ita bele iha grupu oioin, maibé ita tenke ho domin, ita tenke iha totalidade ba ita-nia rai. Mariano Assanami Sabino hateten, durante ne'e saudozu Ernesto Dudu, ne'ebé hanesan Prezidente Partidu Demokrátiku iha munisípiu Ermera, konsege halibur votus barak ba Partidu PD iha eleisaun parlamentár tinan 2017. Ho ninia esforsu maka ezisténsia Partidu Demokrátiku ne'e iha Parlamentu, iha Asembleia Konstituinte iha 2001, para atu bele kontribui, atu bele hakerek mós, atu bele debate mós Konstituisaun RDTL. I ne'e ninia kontribuisaun ne'e boot tebes, tanba votus ne'ebé mak primeiru boot iha ba PD ne'e husi Ermera mak kontribui, i liuliu Hatulia ninia fatin, i mós Ermera tomak ne'ebé ke nia organiza. Tanba ne'e nu'udar família boot Partidu Demokrátiku mós ami sente lakon aman ida, konselleiru ida, prezidente munisípiu Ermera i vise-prezidente nasionál, ami lakon ida-ne'e. Maibé liuliu ita timoroan hotu-hotu lakon ita-nia erói ida, ema ida ne'ebé maka husik nafatin ninia dedikasaun, ninia dixiplina, ninia determinasaun. I nia halo to'o ohin loron, to'o nia iis kotu. Durante moras mós nia la'o nafatin servisu veteranus nian, la'o nafatin servisu partidu nian. I durante parlamentu mós halo servisu ida-ne'e. To'o nia moras mós nia la fó hatene família. Ami halo diskusaun oioin, Primeiru-Ministru rasik mai vizita, buka dalan hotu para atu haruka ba liur. Mas moras ne'e todan tiha, la bele konsege para bá. Tanba ne'e ita hotu despedida, ita hotu fó adeus ba ita-nia kompañeiru, ita-nia kamarada, ita-nia komandante, Apá Dudu. Iha tempu okupasaun Indonézia, saudozu Ernesto Dudu nu'udar komandante hodi organiza FALINTIL no frente klandestina iha Rejiaun 4, hodi hasoru inimigu sira durante tinan 24 to'o Timor-Leste ukun rasik an. Iha ámbitu ukun rasik an, saudozu hanesan membru Parlamentu husi bankada Partidu Demokrátiku iha eleisaun parlamentár tinan 2017 no eleisaun parlamentár antesipada tinan 2018. Saudozu Ernesto Fernandes Dudu moris iha loron 18 fulan Juñu tinan 1945, iha postu administrativu Hatulia A, munisípiu Ermera. Saudozu oan husi Mau Bota ho Marta, no oan dahuluk husi maun-alin na'in-haat. Santina de Jesus, Adérito Ximenes, GMN.